lxir fell-awen, merḥba yes-wen s ahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu dima, n tedwilt Tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa taṣebḥit si 11 arma d ttnaṣfa n wass dima, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbi ara d-yilin i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen d wayen i ken-iceɣben. Ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ar deqqal ad neṭṭef kra isawalen i wakken ad d-nerr deg-sen di tedwilt n Tcerɛit d ddin i wass-agi n lǧemɛa ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu si 11 arma d ttnaṣfa n wass. Lxir a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Axir fell-awen, ssalamu ɛlikum. A Ccix, di tazwara ad nawi awal ɣef, aql-aɣ ɣef tewwura n lmulud s letniyen-agi, ncallah. Ad nawi awal ma qbel akkagi nebdu tadwilt ɣef lmulud. Neṣṣaḥ a Racida, tamezwarut, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah, lǧumuɛa, lmulud, d lmunasabat i kulli yelhan, igerrzen, ad d-yawin lxir i tmurt-nneɣ, ncallah. Ncallah, amek i qqaren, d tafat, axaṭer ma nwala Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i t-fehmen, yeɛni lejdud-nneɣ, Leqbayel, mi ttceɛlen tafat, matalan, ticumɛatin, mi ferḥen, mi xeddmen des chants, c'est-à-dire akka ttɣennin, ama d lexwan, ama di lzawiya, ama, yeɛni, d lḥaǧa fehmen mliḥ lmulud-agi. Rubama ad nxalef ugad-agi d-yusan tura, bɣan ad beddlen, yeɛni, ula tametti, la société, alors que c'est faux. Ɣef ayɣer? Axaṭer akinin ur yeḥtafel ara, matalan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ ur yexdim ara, ugad-agi kulli, yeɛni, d ccubuhat. Lameɛna ma d-as ad twaliḍ, ilaq ad tferḥeḍ, ilaq ad tferḥeḍ. Axaṭer tagi munasaba. Mačči ɛid, yeɛni, isem-iw n ɛid, walakin hiya munasaba. Axaṭer الأعياد ثلاث. Illa عيد الفطر، عيد الأضحى، والجمعة. Tlata-yagi d leɛyudat. Walakin tagi munasabat diniya. Yeɛni, d yiwet n tegnit i yelhan, i yesɛan, yeɛni, aẓar, ar si zik ar aṭas imusnawen. Matalan, ad d-nefk mital, Leqbayel ttṣeddiqen, ttruḥun ar zzawaya, ttṣeddiqen, ttawin lwaɛdi, matalan lwaɛdi. I lmunasaba-yagi ddiniya, ttawin lweɛda. Lɛulama yakk qqaren-d lwalima, lwalima. Iǧuz ad tefkeḍ lweɛda fi ayi weqt. Sɛa lawan. Walakin yiwen lɛalem qqaren-as Lḥafiḍ Lɛiraqi. Acu d-iqqar? Iqqar-d Lḥafiḍ Lɛiraqi, yenna-yak: إن اتخاذ الوليمة وإطعام الطعام مستحب. D ssunna, axaṭer d ṣṣadaqa. في كل وقت, yal lweqt. Yenna-yak: فكيف إذا انضم إلى ذلك الفرح والسرور بظهور النبي النور في هذا الشهر الشريف. Yenna-yak: acu ad d-tiniḍ ma yella yemlal asma tessufɣeḍ lweɛda-nni, neɣ asma tessufɣeḍ ṣṣadaqa-nni deg wasmi d-ilul. Yenna-yak mlalent snat n lmunasabat yeɛzizen. Wagi bac ad ifhem yiwen belli ulac lbidɛa dinna. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ma yella nruḥ ar unezruy, amezruy, yeɛni asmi i d-ilul nnbi ucbiḥ. Ilul-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lweqt anda, yeɛni, tella lǧahiliya. Ulac win yeẓran ara annect-agi, tella lǧahiliya. Wa ineqq wa, wa isett ayla n wa, truḥ tafat. Truḥ tafat, ilaq ad iẓer yiwen akka. Illa lbaṭel. Fa Ṛebbi subḥanahu yeqqar di Lqur'an Lkarim: من عليكم المن. Iḥemmel-iken a lɛibad. D leḥmala i ken-iḥemmel, iceggeɛ-awen-d yiwen n lɛebd i wakken ad wen-d-iwerri abrid. Wali mliḥ, isemma-yas lmen. Men, yeɛni, d abuddu. Yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, issaram-awen lxir, Ṛebbi subḥanahu iceggeɛ-awen-d lɛebd-agi. Asmi d-ilul nnbi ucbiḥ, qqaren-d ɛemmi-s Abu Lahab, Abu Lahab i yeqqimen ur yumin ara, baba-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d gma-s, umi neqqar Ɛebdullah. Ɛebdullah-agi d baba-s, ur yesɛi ara aqcic, ur yesɛi ara akka. Yefreḥ s gma-s, mi s-d-yesɛa Ṛebbi, yefka-yas-d Ṛebbi aqcic. Anwa-t? D Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yefreḥ s mmi-s n gma-s. Acu yexdem? Yeṭṭef une esclave, am neqqar nekkni, yiwet taklit. Taklit. Taklit, ilibira, yefka-yas lḥurriya. Zik bac tefk-as lḥurriya, ilaq ad am-d-tefk aṭas n yidrimen. Axaṭer-nni tettnuzu lɛibad di lweqt n lǧahiliya, temgraḍ. Yefreḥ, yenna-yas atan Thuwayba i s-qqaren. Yenna-yas aql-ikem ḥurra, d taḥerrit. Axaṭer yefreḥ, yenna-yas nnbi ucbiḥ. Wagi yeqqim ur yumin ara, u yedker-it-id Ṛebbi subḥanahu belli ur yumin ara. Abu Lahab, tella ula d tasuret fell-as. Yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yal ass letnin, Ṛebbi subḥanahu ad ixfef leɛtab i Abu Lahab, axaṭer yefreḥ asmi d-ilul Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yefreḥ ɣef annect-agi, Ṛebbi as-ixfef leɛtab. Akken ur yumin ara. Donc, acu ad d-tiniḍ i yiwen i yumnen s Rasul, u yefreḥ, u yexdem lḥaǧa di lmunasaba-ines? Amek Rebbi ur s-ittak ara lajer, neɣ ur s-ittak ara lḥasana, neɣ ur yefreḥ ara s-yes? Wagi d ineslem. Nekkni newwi-d yiwen mačči d ineslem. Et en plus, ad nettwali amek Rebbi subḥanu ittxeffif lɛadab fell-as. Ayen yernan wanect-agi, ad nruḥ ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad k-yini yiwen, walakin Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ulac acu yexdem f letnin, ilul deg wass letnin, ulac acu yexdem. Non, yexdem yiwet lḥaǧa. Yettuẓam yawm letnayen. Wac win yeẓran annect-agi? Yettuẓam ass letnin. Ass letnin. Asmi seqsan-t, ayen tettuẓameḍ ya Muḥemmed? Yenna-yas, axaṭer deg wass letnin i d-luleɣ, axaṭer yuɣal d nnabi i yuɣal. Lukan i yeqqim d argaz normal, tuɣal s anniversaire akka, tuɣal lmeɛna, ça a vraiment grand sens. Mais Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tililit-ines, nenna-d tewwi-d nnur seg yigenni, tewwi-d Lqur'an Lkarim. Ɣef annect-agi i yettuẓam Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kul ass letnin. Axaṭer yenna-yasen, هو يوم ولدت فيه, ass-nni i d-luleɣ. Donc, tililit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tesɛa lmeɛna, tesɛa azal, tesɛa ayen i ilaq ad yexdem lɛebd, yeɛni, nniḍen, ur yettɛedda ara d ass akkagi kan. Ilaq ad t-id-neḥyu. Tura ad t-id-neḥyu, rubbama ad nuɣal ar ɣur-s, ad t-id-neḥyu s ayen yakk iḥemmel Rebbi subḥanu, yelha. Rnu wannect-agi, Rebbi yeqqar di Lqur'an Lkarim, وذكرهم يا محمد. Ḍker-iten-id, smekti-ten-id. Smekti-ten-id. وذكرهم s wacu? بأيام الله. Ayyam, d ussan yesɛan azal. وذكرهم بأيام الله. Lmeɛna-ines, smekti-ten-id akk yal ass tella lmunasaba, ad t-id-nemmekti. Donc, on va le marquer avec quelque chose. Ilaq ad nexdem ḥaǧa bac ad iban belli mačči am ussan nniḍen. Ad nruḥ ar yiwen wass, par exemple, yella yesmekti-t-id Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yawm Ɛacura. Ayen Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettuẓum yawm Ɛacura? Newwi-d lmunasaba-agi deg ussan i iɛeddan. Axaṭer-nni, نجى الله فيها موسى من فرعون. Donc, وهو يوم من أيام الله. Donc, yeḥya-t-id Rasul, yuẓam-it, u yenna-yas smekti-t, u yeqqim ar tura deg umezruy. Yeqqim ass-agi. Donc, ussan-agi d ussan anda ilaq yiwen ad ifreḥ, ilaq ad t-id-yeḥyu, ilaq ad idker, ad d-ismekti imdanen s-is, i wakken ad neḍfer tafat-agi, lmaḥebba-agi, leḥmala-agi i d-iṣubben s Rebbi subḥanu, yewwi-d awal-is, temlal lqaɛa akked igenni, asmi teqqim, amek i qqaren, c'est des centaines, des dizaines d'années di ṭṭlam. Wa yessetwa, Rebbi subḥanu iceggeɛ-d ṛṛeḥma. Tagi d ṛṛeḥma, isemma-yas Rebbi subḥanu Lqur'an Lkarim, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. D ṛṛeḥma i d-iceggeɛ Rebbi subḥanu i yimdanen, i wakken ad sen-d-isken abrid, inejred abrid ad tebɛen, d abrid, yeɛni, yelhan, ala ayen yelhan i yellan. Ma twaliḍ ama ayen i yellan di Lqur'an Lkarim, Lqur'an Lɛaḍim, neɣ di ssunna n Nnbi ucbiḥ, ala ayen yelhan i d-yewwi Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣef wannect-agi nekkni s Leqbayel, amek i d-nenna, aṭas n lumuṛ i xeddmen, ḥeyyun-t-id, ama s lmakla, ttbeddilen lmakla, ama s wawal n Rebbi di zzawaya, ama s baɛḍ umi neqqar nekkni timzizzelt ɣef lḥayat-ines, ɣef tudert-is, ama timzizzelt ɣef wigad iḥefḍen awal n Rebbi subḥanu, Lqur'an Lkarim, ḥeyyun-t-id kadalik, amek i d-nenna, ama d ticumɛatin i ixedmen, ama, yeɛni, irkelli wagi d atbaɛ abrid n Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d lmaḥebba-ines, u Rebbi subḥanu yerra-t d lqudwa-nneɣ. ولقد كان لكم، neɣ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Rebbi ad iqqar, atan fkiɣ-awen-d win, un exemple parfait, win ad t-tebɛem. Ɣef wannect-agi nekkni, daymen, il faut ad nmarki le point-agi, atan nehder-d cwiya ɣef lmunasaba-agi. Ṣaḥa, ak-yɛfu Rebbi a ccix. Ad nkemmel ihi, ad nruḥ ar iseqsiyen, imsefliden-nneɣ i k-yettṛaǧun dima.